Poila sob ke salam janai di ase, aro viewers khan sob ke welcome kuri ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile toh PM Kisan laga registration number laga opor te napa napa thakishe hoile bi kunba beneficiary khan tu hoile toh najania khan para tu hoile PM Kisan laga registration number NL para start kura tu hoile kineka bisari kena pabo aro etu kote pabo koina koi thaka karne etu video bana ase. Registration laga number opor te tu hoile poila laga video te bi already banai na thakibo, hoile bi aji tu hoile toh kunba beneficiary khan najania khan para tu hoile NL para start kura registration number tu hoile kina pabo, etu ekta video banai dibi na koi thaka karne bana ase. Etu karne kineka online te NL para start kura registration number tu hoile kina pabo, etu la opor te short para video banai na ase. Etu karne ama khan ekelog sabo. First te moikhan tu hoile Google te PM Kisan koina type kuribo. Ena type kurise koile niche te PM Kisan Samman Nidhi koina interface ena dikhai dibo. To etu ke click kuri dibo. Etu ke click kuri dishe koile toh next page tu ena khulibo. Etu tu hoile PM Kisan laga official portal ase. Aro niche te scroll down kurina saishe koile tate option ekta pabo. Yate tu hoile option bishi ase, hoile bi Know Your Status koina ekta option dikhibo pari ase, etu ke click kuribo. Etu ke click kuri dishe koile toh next page tu ena khulibo. Yate tu hoile Know Your Registration Number koina ekta ase, Enter Registration Number ase. To Enter Registration Number koile toh already pai loa khan para yate touch kurina status tu sabo pare. Hoile bi notun khan tu hoile, napa khan tu hoile Know Your Registration Number etu ke click kuri dibo. Etu ke click kuri dishe koile toh next page tu ena khulibo. Yate tu hoile Search by koina ase. Option duita dikhi ase. Number 1 te mobile number ase, second te Aadhaar number ase. Hoile bi sobse best tu hoile Aadhaar number etu choose kuribo. Ena kurina niche te Aadhaar number tu touch kuribo. Next te captcha code etu box te thaka same to same niche te touch kuribo. Ena kurina Get Aadhaar OTP etu ke click kuri dibo. Get Aadhaar OTP ke click kuri dishe koile toh apni laga phone te Aadhaar OTP toh ahi kena thakibo, to etu copy kuri lobo. Age te dikhai dia OTP toh copy kuri loi kena Enter OTP etu jaga te touch kuribo, ena kurina Get Details etu ke click kuri dibo. Sabi, yate ekta kobole mon ja toh hoile kunba toh hoile server down nohoile technical glitches etu khan problem nohoile server error khan thakishe koile yate OTP touch kurina Get Details ke click kuri dishe koile eneka interface dikhai di kitiaba aro eneka pop up dikhabo. Hoile bi try kuri thakibo lage, etu registration number napa tak mane try kuri thakibo lage. Adha khan touch kurina hoile bi apni khan try kuri thakibi, ek bar hi kurise koina narukhi jabi. Kile koile koa nishina server down khan nohoile server error nohoile technical glitches khan laga problem hoi thake. Etu karne kunba eneka log paishe koile, eneka interface dikhai dishe koile, apni khan nachari kena aro try kuri thakishe koile khuli jabo. Etu karne etu bi koi di ase. To koa nishina Get Details ke click kuri dishe koile toh apni laga registration number tu hoile eneka dikhai dibo. Koa nishina sabi, yate tu hoile Get Details ke click kuri dishe koile toh registration number first te pabo aro second te name pabo, farmer name. First te tu hoile koa nishina registration number tu hoile NL para start kura etu pabo aro next te tu farmer name pabo. Etu registration number tu hoile NL para start kura etu hodai karne copy kuri rakhibi. Next te status check kura time te bi etu NL para start kura registration number nohoile eKYC kura time te nohoile facial eKYC, face authentication khan laga eneka time te etu registration number tu touch kurina tate apuni face eKYC bi kuribo paribo, facial eKYC etu khan bi kuribo paribo. Etu karne registration number tu hoile farmer laga beneficiary khan mane status check kuribo koile bi etu important ase. Etu karne kunba najania khan para tu hoile etu NL para start kura registration number tu kina pabo aro kote pabo koi thaka karne etu bana ase. Etu karne najania khan para tu hoile olop idea pai thakibo koina asha kuri ase. Registration number tu hoile online te kina bisari kena status check kuribo aro facial eKYC tu apuni khan tate kuribo paribo koina. Etu karne koa nishina age te pop up dikhai dia nohoile interface khan dikhai dia etu server error khan thakishe koile tu try kuri thaki na apni laga registration number tu hoile eneka type te pabo koina apni khan ke etu short para video banai di ase. Aro tenaka thik channel ke kunba notun ase koile tu subscribe kuri dibi aro like and share bi kuri dibi. Apni khan ke hodai update tu loi ani di thakibo koina etu short para video banai di ase. Kiman jon para sai dishe bishi khushi paishe. Etia karne imane. For more updates sai thakibi Tanaka Tech.